Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, betemu baru kitai ba tusun ke 42 menyadi ensera Wong Batu Jarai tu kujung ke agi. Tudah Ruai Mirah ke betemu enggau indai iya Bunsu Ruai. Nya alai nya ke betanya nya tadi munyi ku aku ba tusun ke 41. Enda iya kati ku tau enda nemu apai enggau indai diri empu. Keni ku enda enda nemu. Ih. Panjai cherita iya pelaba ka ku indai nitih ke tusi iya semalam. Iya ke bemalam ba rumah ke meduai Rumping. Nya meh tudah Bunsu Ruai lalu ngenyemak ke diri empu ngagai anak iya. Ehh. Iga ga duai jugau enda madah ngagai aku mbi ke nulung. Pia deh ku jaku. Beketu ko indai. Nyadi iya madah keteri empu datai ari lubang wong Batu Jarai. Endang segi amat aku empu meda suba lebuh sida ke pansut ari wong nya. Nyadi iya tu tadi enda begulai enggau orang ke bansa baka kitai tu. Iya begulai enggau burung bukai. Ari nya mih iya nemu iya ke enda sama enda sebaka dada ke indai iya ke empu ke meda iya ke enggau iya diau ba lubang batu nya. Nya, nya iya indai. Tang ke nyelai munyi ku aku ngagai di indai, mua sama enggau aku sebaka ti lebuh bebali nyadi mensia. Ti lebuh iya bebali nyadi burung enda sama ga mua tang bulu sebaka mega. Nya nya utai ke nyelai. Pia ku tudah iya madah ga indai iya. Nyu terangkat baru ga mua indai merening ga iya. Enda patut bisi orang sebaka enggau dih endu. Burung bekeni pen nadai menya sama sebaka semua utai. Inda indai. Amat sama. Sebaka endar. Rugi amat meda enda meda. Pia ku tudah Ruai Mirah. Tu indai. Tu utai ke suwa ke ngagai aku. Kerubung telu tu ke endur iya ada enggau bulu tu. Pia deh ku tudah Ruai Mirah. Iya lalu ngansak nganjak semak agi ngagai indai iya ke benung beranyam nya tadi. Dengkah ke ba mua indai iya. Nya mih indai iya tekenyit endar. Tekenyit deh indai tu tadi meda utai ke dibantai ke tudah endu Ruai Mirah. Nya tak nadai iya nyangka. Kerubung enggau bulu kedayan kanak iya Ruai Mirah nya tadi. Endang tang ngasuh iya tegepang. Tekenyit ama-ama amat. Apu. Sigi tai Ruai tu. Ruai. Pia ku tudah indai iya bejaku enggau Ruai Mirah. Nya nya meh ku aku indai. Bejugu mega iya baka kitai nya alai disebut endu bejugu. Nya meh tudah Bunsu Ruai lalu ngenyemak kediri empu ngagai kerubung telu nya. Udah nya iya meda bulu nya mega. Sekumbang iya ke merati ke bulu nya, dia deh ruai Bunsu Ruai. Iya deh peda mua iya mega bebali menyadi mua iya. Enggau. Uji ambi bulu tu enggau. Aku ngangkat ke sayap aku ambi diberatika. Nya alai maya nya mega tudah Bunsu Ruai lalu mali tubuh diri empu nyadi burung baru. Lebuh da tudah Bunsu Ruai ke bebali nyadi burung nya tadi, dia daya minta anak iya nya meratika bulu ke ari baruh sayap iya. Endu peda bulu tu laban lama tu udah nadai bulu aku ke mua ari kanan sayap mua ari kanan ku tu. Nya ke ngasuh gatal endar lama udah nadai nadai temau. Labuh kini nya suba enda nemu, pia ku tudah indai iya bejaku. Nya meruai mirah lalu ngangkat ke bulu nya tadi nguji ke ba baruh sayap indai iya. Nya meh iya tekenyit endar. Tekenyit amat ruai mirah. Indai, ari pun bulu tu enggau bulu tu sebaka amat. Enggau ke ari baruh sayap ditu. Ujak pun bulu tu mega sama indai. Kati tu tau beketu? Nama alai sayap tu sebaka magang bulu ripih tu enggau bulu tu indai? Nya meh seduai dua ke tekenyit nya mega nyunda bemunyi tudah rumping meda utai ke nyelai. Dalam ati tudah ruai mirah enggau rumping, bulu nya segi bulu indai seduai iya. Ngerumping entua iya meh Bonsu Ruai. Nya meh tudah Bonsu Ruai tadi kenyu. Ah dah, tusah enda ari berunding ke nya. Dambi iya baru bulu nya asuh iya dujak ke anak iya ba ba entang bulu ke techabut lama udah nadai. Nya meruai mirah lalu ngujak ke tar tanam baru peda amat betul nadai salah em nang sebaka baka nadai penimpang tu deh indai kati ku kerubung telu tu dah enti bulu nya ngedi iya hari ni penatai kerubung telu tu dah. Nya baru Bunsu Ruai bebali baru nyadi mensia laban ka berandau enggau anak Ruai Mirah enggau tudah Rumping. Endu, aram titihka aku endu. Aram terebai nitihka aku. Nya alai menyadi. Terbai mega Ruai Mirah nitihka indai iya Bunsu Ruai maya nya. Penerebai sida iya ngelawa tuchung bukit siti. Nya alai tentu mega Bunsu Ruai deka madahka cherita utai ke kala nyadi ba pengidup iya. Datai ba tuchung bukit nya, ati tudah Bunsu Ruai. Iya ngingatka cherita lama ke kala nyadi lebuh maya ribut ke bepuput ba tuchung bukit nya suba lebuh iya ke betelu. Nya alai iya lalu nusika semua cherita pengidup ngagai anak ke dikesayauka iya. Anak tuai iya, iya nya Bunsu Ruai Mira. Munyi tu. Anak aku. Tinggal di ngejang mupuk suba lebuh ke ngiga menua mensia ka ngiga aka di uncha enggau unchi. Aku lalu ngena sumpah ngena ajih ka beranak baru, ka betelu baru ngadaka anak siku agi ngambi ke ulih begulai enggau aku ba emperan Bunsu Ruai ditu. Tang enda mukai-mukai lebuh aku ke ngajihka ngambika telu ajih nya pansut ba tuchung bukit tu. Dia deh telu nya lalu bebelat. Bebelat metelu nya tadi enda ulih tagang aku laban dipangka ke biau balai. Bulu aku mega tekesai siti tu lalu telu nya labuh ngagai ai debaruh tuchung bukit tu. Nya alai pelaba ke aku endu tu mekerubung telu aku suba laban tu disempulang ngena bulu aku ke anyut. Engka nya metelu aku ke temu burung bukai lalu bai iya tama ba lubang batu ba guchur ai wong jarai nitih ke padah ke di pelaba ke aku endu. Dalam ati aku taja aku melaba taja aku nyagam tang engka amat iya tu ada ari telu aku. Reti nya endu. Iya tu ukai orang bukai. Tang iya menyadi di empu. Sama dajih ke pengada, sama chara. Nya alai mua seduai sebaka. Aku minta ampun endu laban aku segi enda kala meda anak ku nya empai mechah. Disangka aku nadai metelu aku nya disangka aku banggar, disangka aku pechah. Nya malai aku kena ngiga nyentuk ke diatu. Pia ko padah tudah Bunsu Ruai bejaku enggau Ruai Mira. Tekenyit enda Ruai Mira menyadi enda iya nyangka indai iya deka betelu baru sepengudah iya ke mupuk. Nya mimit nadai meh nyangka laban indai enda kala madah semua utai nya. Nama dih nadai madah ngelama tu indai ngagai aku? Enggai nyadi madah agai di endu. Laban aku enda mega nemu pejalai di suba ngagai menua mensia baik di mati tauka idup. Enti di parai, sapa ke nyaga aku ti aku udah tuai? Nya malai ku ngena ajih betelu baru. Tang tu baka telu nya enda deperam aku, deperam burung bukai. Indai. Taja iya diperam burung bukai agi menya telu anak di indai. Iya empu ngiga di. Nya meh endu aku enda mekala madah ke nadai anak aku ke bukai. Aku ngarap ke iya ulih pulai. Kini tunga iya dendu, kini tunga iya bejalai. Oh jauh indai. Iya mupuk ngagai sebayan burung. Ngelawa menua Batang Mandai. Mudik ari Mandai idup nyentuk ke ila deka tama ngagai menua Mandai mati. Ninga nya ke munyi nya. Nya meh Bunsu Ruai. Indai Ruai tadi ada mupuk nerebai kediri empu menyadi. Laban iya segi tai berantu. Mupuk ai nerebai kediri empu. Ngelawa pati ai, mandai idup enggau mandai mati. Endang teng nganti dia iya ngipa dia, ngipa pejalai. Engkicha ke ulih tetemu ke anak iya nya endu bejugu. Laban iya udah nemu berita ke debai Ruai Mirah maya nya. Tang danti iya datai enda mega datai danti iya datai mega enda datai. Nya ke ngasuh iya bemunyi. Bemunyi da tudah endu uhh indu Bunsu Ruai tu tadi ngangau ke tudah endu bejugu ngena nyawa ruai iya tang nadai mega nyaut. Haa. Nya alai ke didinga kita menyadi ba entang endu bejugu ke ninga terangkat pending nya mari ke penudi indai ngangau. Tang endu bejugu enda nyaut. Lalu indai ruai mega enda nemu sida endu bejugu laban ke belalai ba dinding batu. Indai iya meh munyi beuh-euh nya tadi munyi ku aku ba tusun ke 41. Tang enda disaut iya laban ke nitihka jaku indai bejugu suba anang bebali nyadi burung anang nyaut. Nya enti iya nyaut udah iya betemu enggau indai iya. Nya alai pulai mega indai iya laban ke nadai disaut. Lalu indai iya ngarap ke ila seduai iya endu bejugu tetap ulih betemu baru. Besabar meh kitai laban pejalai endu bejugu diatu ngelawa mandai mati mandai burung ruai. Nya alai anang enda enggau aku menyadi au agi bedau ensera tu ukai ambis tu bedau. Lalu empai datai ba adan iya. Nya alai enggau tu mebuat dulu aku menyadi. Terima kasih ngagai bala kita.